complicado, cagarse en tu puta madre en plano corto.